Wih, wadidaw. Halo teman-teman. Lihat, banyak sekali kumpulan benda-benda kotor dan berlumpur. Wehehe. Coba kita lihat teman-teman. Wow, berlumpur sekali. Wah, lihat semuanya mainan berlumpur teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ayo saatnya kita kumpulkan ke dalam keranjang dan kita bersihkan teman-teman. Wehehe, supaya tahu ada benda-benda apa saja ya. Langsung saja teman-teman, kita kumpulkan. Wah, lihat, sangat keren-keren sekali mainannya. Widih. Wah, lihat teman-teman, berlumpur dan kotor sekali. Nah, lihat yang ini apa? Kita kumpulkan. Wehehe, ada mainan karakter. Wah, mantap sekali teman-teman. Widih. Wah, ini besar teman-teman. Kita kumpulkan. Wadidaw, yang terakhir kita kumpulkan juga. Wow, sudah terkumpul. Saatnya kita membersihkannya. Let's go. Widih, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Wah, jernih sekali. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wah, lihat yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wehehe, lihat. Ternyata ada mobil ambulan. Wehehe, keren sekali. Wah, kita lanjut. Nah, ini kira-kira apa teman-teman? Wow, lihat, ada bus Tayo. Ayo kita main sebentar lagi. Maaf Tayo, kita main lagi kalau aku sudah kembali ya. Kalau begitu. Wadidaw, keren sekali. Wehehe, lihat teman-teman. Wah, yang ini teman-teman, kira-kira apa ya? Nah, lihat teman-teman, ada Bego ekskavator. Wow, berwarna biru, mantul. Wadidaw, yang ini teman-teman. Wow, ada truk molen. Wehehe, mantap sekali. Wah, lihat teman-teman, yang ini kira-kira apa ya? Wow, keren sekali. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada kapal pesiar. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman, masih banyak sekali. Wah, kita bersihkan lagi. Dan sudah bersih. Ada mobil bajai. Hehehe, mantul-mantul. Nah, lihat teman-teman. Dan yang ini kira-kira apa lagi teman-teman? Wow. Wadidaw, keren sekali. Ada kereta api. Wow, so amazing. Wah, lihat teman-teman. Kita bersihkan lagi. Kira-kira apa ya? Wehehe, berwarna merah. Ada mobil balap. Wow. Wah, lihat teman-teman. Kita bersihkan lagi. Dan sudah bersih. Ternyata ada truk pemadam kebakaran. Hehehe, kita kumpulkan. Nah, lihat teman-teman, masih banyak. Dan yang ini kira-kira apa ya?
Wadidaw, wadidaw. Ada bus telolet. Wow, keren sekali. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Kira-kira. Wes, lihat ada tank baja. Wow, keren. Widih. Lanjut teman-teman. Yang ini apa ya? Wow, bersih sekali. Ada traktor. Wadidaw, keren. Wehehe. Lihat teman-teman. Kita lanjut bersihkan. Dan sudah bersih. Ada truk tangki. Wow. Yang ini kira-kira apa teman-teman? Wadidaw, sudah bersih. Ada school bus. Wow, ada mainan karakter teman-teman. Wow, lihat ternyata ada Flash. Wih, kita lanjut bersihkan teman-teman. Wow, sudah bersih. Ada motor balap. Wehehe, mantul-mantul. Wow, lihat teman-teman, ini benda yang terakhir. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, kotor sekali, berlumpur. Wah, lihat teman-teman, sudah bersih. Wah, didaw, lihat. Ada mainan tembak-tembakan. Wow, panjang sekali. Wehehe, kita kumpulkan. Dan lihat teman-teman, benda berlumpurnya sudah bersih semua. Terima kasih, kita lanjut ke video selanjutnya. Bye-bye.